creuse les puits de la terre et les chaînes du ciel. Il était un village où vivait une famille dont le sang et le métier ne faisaient qu'un. On les connaissait comme les gens du creusement. Puits, silos, trous dans la terre. Leur héritage était fait de profondeur, de père en fils, de grand-père à petit-fils. On naissait puisatier, on mourait puisatier, entre cousins. On se disputait les chantiers, mais on partageait la même boue sous les ongles. Puis vint Adam. Lorsque son père mourut, il hérita non seulement des outils, mais aussi d'une réputation. Homme droit, mais effrayant, un bloc de granit au milieu des champs. Un jour, il annonça à sa mère. Je veux Fine Rose. Mais elle est promise à son cousin, dit la mère. Qu'on me la donne, ou je casse les pieds à quiconque s'y oppose. La mère, le cœur serré, pour la demande, devant la menace. Le cousin renonça. Les fiançailles furent célébrées sous le silence des uns et la peur des autres. Adam épouse Fine Rose. Le jour, il creusait. Le soir, il rapportait de la laine qu'elle tissait en étoffe chaude. La vie semblait suivre son cours, rude mais stable. Un matin, des hommes arrivèrent au village. Cherchant un puisatier, ils trouvèrent Adam au marché. Tu creuses? Je creuse. Viens avec nous. Ils convinrent d'un prix. Le lendemain, un camion sans marque le prit au bord de la route. On voyagea longtemps. À l'arrivée, un chef le reçut. Tu es puisatier? Oui. Creuse ici. Adam commença, sans se douter qu'il ne creusait pas un puits, mais sa propre prison. Le soir venu, il voulut partir. On ne sort pas d'ici, ricana le chef. Des chaînes, un cachot souterrain, des visages barbus, d'autres hommes captifs depuis 10 ans, 15 ans. Adam gardait ses outils. Chaque jour, on croyait entendre le bruit régulier du pic dans la terre, mais ce n'était pas la terre qu'il frappait, c'était le cadenas de ses chaînes. Tap, tap. Jusqu'au jour où le métier céderait, où la serrure s'ouvrirait, où le puisatier creuserait sa sortie non dans la terre, mais dans sa propre nuit.